Kosonlo komarli nangtum ke ho, kopi abirta lo ho non lom ke. Lammet amei dun nangvedet ma komarli nangtum ke ho, lale rong along pengpong longlang ke. Ining nangpakang hiri ke monit ta, lam ningje plangpre te ningjeje noi. Kopi pulo mati ko buklui nangning chihak ke nang ke, kopi alam lo mati ko la-anset ke, to nangthan tha ko to. Kopi ir amonit mati ko ente nang he, lam aningje te ning pakang hit iti he, bang ining kithi aputhak, ako nang nangchobat dun thulang. Ahok lo ko buklui, nangning ta ining kithi aputhak, laso amonit lam aningje ta bang ot eko ining kangpi lo ko ta. Kopi pulo mati komarli nangtum banghini la-anset he nephan he, kopi alam lo mati ko ne ajat alam ningjeje mati ko to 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 komarli nangchethan tha ko to, ining kithi ke lahai ke tingne de noi. Lammet amei dun longledet amatsi ining kang arelo ti korok rak neke. Komat mati ko ente nangphan dunri pu nangkipu ke nangcheng nangkok het he mati ko. Ikeng nangkok het he te ikeng nangkok het ateng mati ko tangka ave putin nahok ta ledunde mati ko laso tangka kave pen ajoine lo ko. Ahok lo korok rak bonglong ningje ta laso tangka kave pen ajoine longlo pining lammet amei thu ke dun longle bonglo ko ining oipik lo ko neke. Mai komarli kajok, Lurinti ta ajat alam ke nangthan labang neli ko. Tangka ave pulote ne long vang nai mati kali, ne long te tangka ke abui abui lo, ik si un-e lo. Kopi pulo ma ko ente nang ke, lammet amei dunde ke, la netum aphan nangpu re choke, nangmethang idun ap-i bo ko anta. Ne ke BJP kali mati ko, lasi lammet amei dundedetlo, pining lammet amei along ke BJP atum ansi dun longchotji tong ho. Nangtum ke BJP amatsi kedunji chon korkar lo bo kali nangtum ke. Dunnon kali ta, dunnon ta, tangka nangdunpo. Bang jut-et apor ke dunnok nelo ko, non anaphi tangka nanglo dun ke, kecheng ahut pen tangka nanglo dunpo pu ke ningje ap-i bo ko anta. Komatlo ma korok rak ente kaningje abang ke, BJP kali pulote lammet amei dun longle pu ke. Methang Karbi Rong Aje along ke politics pathu thelo komat duta. Joklu tha komarli nangtum ke. Kopilo korok rak netum joklu ra ke, nangthan tha ko to. Karbi Anglong arlo kedo Karbi atum ke ene si Karbi pu cholo kengsang aso si nangchodetlo mo padu ke Karbi Anglong ke virphakji ma pule ko. Kopi pulo korok rak la-anset ke. Kopi pulo kalilo Karbi Anglong chojordetlo komane komana atum ke. Laso apotsi itum ke Karbi Anglong arlo kedo ta kaita chunghurlo te komarli. Chobang ingtan plung korok rak nang lam aningje ke. Amo bang bere ri korok rak lam aningje ta kopi apotsi BJP alite lammet amei dun longle ma laso lam nangthan he ko. Mati nang ta tangka kave tong lammet amei dun longledet ma pima ko nangthan he ma pima nang ta. Tangka ave pu nephan si ingnek ingtung ong marli neke. Komatlo mati ko ente nangphan ingnek ri pu nangtoi ke, ingnek re na to, nangning hang an ingnek re na to. Kopi ir amonit atum si lam aningje ta mo bang ave sisa mati kali, ining nangpakang he hari de kali nangtum e. Rok rak Timung aphan chinilo bo, Karbi Anglong adon po ke de kali, ining nangpakang he hari nang de plak plak ini ke. Kopi amonit mati korok rak nang he, kan nangning chiver ko, nang lam kangsam ningje thekthelo ma ko nang he. Kan nang ison bang te nangning chi, ison bang te nangning athi, mo padu ke nangphan lo ko netum ke nang pengkang rok rok de ko. To, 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 ining thithelo, kopi alam lo ningje do to, nangthan do to. Oh, good boy. Laso nai mati ko, jirpo pulote chingki mesen nangji. Lam nangchekroi dap prang nai mati ko. Kosonlo korok rak, kamang birta ke mesen bo. Lason kali ti komarli ho jirpo ijarang mo ke ining ke-oi alam nang arjuri no ti ko, kamang alam ke nang arjuri no nephan ke asap ta ining oipik ti ko. Kamang alam le arjulonglo pulote chiru ingtung re ti ko ining oipik lo ko ne laso alam apot. Kopi apot lilo mati korok rak, kopi alam lilo ko nangthan ko to, netum ta nangjirpo mati ko ison bak ke nangrapdun thekji mene to ko to angton pen alam nangchethan tha ko to. Alam ke ajat alam ta avelo ti ko, nephan abang ke nangchongthui kangden amat anut kaprek along chokadunjuilo, laso alam asi nening oi relo neke. Kopi ya, laso kamang ta la-an chobai thek pu he ko, neke chobai thekthe lok si tine ko arjilang pen, tengte arjilang metik mati korok rak ta. Hei, ko bonglong joklu re rino ko, non lom korjang ke arjilang nangne ko ho, arjilang mesen korjang lo pulote aning ke ingki chodet titi ko, lasi arjilang nangne non lom korjang atum aphan ke. Ahok lo korok rak, nang ningje ta, ne ta kepho tang abang lo, lasi neke non e dojoi lo ko. Laso alam lo tiko buklui, Netaji kelang masi nong ke pho set lo ke ko, nang ta nangthan the mati ko aphrang pen, nang ta aphrang pen nangthanlo puson de ne ta non pho pheji mati ko. Kalang ke kalang lo he, sita chomat prui si ke me pulo tiko, chomat long prui lo pulote anuttin ta chinire po mati ko, laso apotsi ne nangthan thedetlo tiko. Kumali, pini pen ke akehingno alam lo pute jirpo ejat amo ke chethan chethan nang kumali ko de ha. Mo aphi pho se de ke chokche kumali, nephan nangthan pon ver tu kali de ha. Nangthan pon po tiko bonglong matha re ri lo. Itum ajirpo mati ko nang ta. Ajat alam sita nangthan pon po, nang nang ajudun lu no anvet lo. Oi ko bonglong, okorjang chingkiji pulote arje lang nangne ko abang ik lu namehang lang no dak aso ingki cho de sita thang lang ve ko aning bang mesen nangji. Non lo mo korjang atum aphan ke arje le lang rong pulote aning ke ingki cho det angse lo ko, lasi lahai lo so atum aphan ke siluni tangho langvo ku tangho lahai along hot pajun re chelon nai lo ko. Ahok lo ko Rokrak, nang ningje ta, non lo korjang te ke lason angse lo. Koson lo ko marli atum ta ho ante ladak dore nangne lo bo, hem damnang bo kali ho. Damnang ti ma ko chonghoi po ma, ladak dore ta, lamen amei ta lidunde, okorjang le chingkidun, arje ingki chodet, lason jat angse mati ko damnang ko marli. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan ta, pini a-video jongsi langmesen pulo tangte, video abang like pi-ik tha, comment pi-ik vek tha, lapen te channel abang subscribe ik vek tha. Athe nanglitum la video abang kelang-ikpo, sita channel abang subscribe kedet titi, lasi channel abang subscribe ik vek tha. Ahok lo, Karbi Anglong arat atum, la neli jirpo Rokrak Timung a-YouTube channel abang nanglitum subscribe ik vek nangpo, athe alangli funny video abang selam thekpik, lasi nanglitum channel abang subscribe ik vek nangpo de ho.